Avec votre sac. Moi, je vais vite. Non, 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 viens par là. Viens par là. Tu es de Rousseau? Mais le petit là, emmenez-le à la brigade. Tu as un parole ici à Maya? Emmenez-le à la brigade, on va l'auditionner là-bas, emmenez-le à la brigade. C'est la deuxième fois que je le trouve dans la scène. Ah.